Sin affecting the body may remain hidden for years. Sa na ivalavala ca e tu ena loma ni vavakoso lotu sa tara na yabaki. And never be dealt with. E sega sara ga ni caka tu kina e dua na ka. Ke rogoca, e sega ni impresstaka na Kalou na ka lelevu eda cakava tiko ena vuravura oqo. Na levu ni lavo, na levu ni vale lelevu eda tara. Na ka ga dau impresstaka na Kalou, ni rai mai qai raica o koya na vakabauta, raica o koya na savasava, raica o koya na vua ni Yalo Tabu, raica o koya na dina. Da bula tiko ena gauna ni deception vakaitamera duadua. E rawa ni ra vakacalai e vuqa me ra lai nanuma, noqu vakadonui ena vakatau ena levu ni soli au solia. Au beka au solia na ilavo levu duadua na kena tara na vale ni sokalou. Turaga na marama, ya na lotu. Ia na matanitu ni Kalou, it's not a matter of big buildings or wealth. It is a matter of holiness, faith, fear of God, love one another. Unity. That's a kingdom.